Квитанци ҫинче хушамачӗ те, ячӗ те, ашшӗ ячӗ те ҫук. Республикӑра пурӑнман хваттерсене те хытӑ каяш турттарса тухнӑшӑн тӳлеттерме хӑтланнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑва татса пама хушрӗ. Пушӑ ҫурта квитанци килсен мӗн тумаллине ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министерствинче брифингра ӑнлантарчӗҫ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсене 4 пине яхӑн, уйрӑм ҫуртсене 100 пине яхӑн ятсӑр хут ярса панӑ. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак хваттер ҫуртсенче никам та пурӑнмасть. Ҫапах та квитанцисем унта кашни уйӑхрах килсе тӑраҫҫӗ. Тӳлемелли укҫа та пухӑнсах пырать. Ҫапла лару-тӑру пулмалла мар паллах. Ҫӳп-ҫап илсе тухнӑшӑн ҫынсен пурӑнакан вырӑнта тӳлемелле. Экоцентр пӗрлешӳн квитанцисемпе ҫитес вӑхӑтра йӗрке тумалла. Ыйтӑва хӑвӑртрах татса парас тесен пушӑ ҫуртсен хуҫисем экоцентра ӑҫта пурӑннине тата ҫӳп-ҫапа илсе тухнӑшӑн ӑҫта тӳленине хутсем тӑратса ҫирӗплетмелле. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – пушӑ ҫӗр лаптӑкӗсем. Кунта ҫуртсем ҫӗкленмен-ха. Анчах та тӳлемелли квитанцисем тӑтӑшах килеҫҫӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт чӑнах та ҫук пулсан ҫакна ҫирӗплетмелле кӑна. Тӳленӗ укҫана экоцентр тавӑрса парӗ. Ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче ҫурт ҫуккине кашни ҫулах ҫирӗплетсе тӑмалла. Ҫавнашкал лару-тӑру Чӑваш Енре кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпех. Ҫавӑнпа саккуна ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.